Elo komme mer nees bei eng ganz kuerz Fro, Jo oder Nee. Géift Dir et ënnerstëtzen, wann Lëtzebuerg eng gesetzlech reglementéiert Chambre immobilière hätt mat Kontrollmissioun? Jo oder Nee? Da fänke mer mat Iech un, Madamm Margue. Dir hat Är Fro jo och am Questionnaire gestallt. A fir eis ass dat a priori e Wee, op dee mer kënne goen, wann de Secteur dat wëll. Dat ass näischt, wat mer géinge mat der Briecheisen derduerch. Par conter mengen ech, datt eng ganz Rei Virdeeler hutt. Ech mengen, Dir hutt aner Professions réglementéeën, Dir hutt d'Dokteren, Dir hutt d'Affekoten. An dat erlaabt einfach e gewëssen, och no bausse mengen ech, wär dat eng gutt Saach, well doduercher, wann eng Kéier intern eppes net klappt, da kann een einfach bei den Ordre goe fir ze soen, hei deen doten Agent immobilier, dee mécht wierklech Saachen, déi net ginn an dat schuet eis alleguerten als Professioun. An dann huet een natierlech och e Pouvoir disciplinaire, soudatt mer scho mengen, datt dat kéint eppes, wann de Secteur wéilt op dee Wee goen, datt dat duerchaus eppes wär, wat mer kéinten ënnerstëtzen. Ech muss Iech soen, ech hu mech ganz schwéier di mat där Fro an dass ech grad esou gäre vläit jo a vläit nee geäntwert hätt. Mee ech hunn nee geäntwert, well ech awer mengen, dass mer schonn eng ganz Partie där Institutiounen hunn, Beruffskummeren, déi och am Gesetz, am Prozess wou Gesetzer entstinn, och consultéiert ginn an hir Roll ze erfëllen hunn, wou ech och mengen, dass och den Immobiliësecteur gutt vertrueden ass. An dofir sinn ech der Meenung, dass et eigentlech keng Prioritéit wär, fir deen elo do erauszehuelen an deem eng extra, eng extra Vocatioun ze ginn. Ech losse mech awer vläit an Zukunft nach gären iwwerrieden dozou. Här Linster, wéi gesitt Dir dat als DP? Ech schléisse mech dem Här Cruchten un. Ech äntweren zwar mat Jo, ech hat awer och am Ufank Nee geschriwwen. Dat doten ass eng komplizéiert Fro. Et, wéi soll ech soen, wann dat dote géif hëllefen, de Logementsproblem, Ze léisen ass e grousst Wuert, mee an déi richteg Richtung ze dreiwen, da verschléisse mer eis deem net. Mee, wéi soll ech soen, et däerf awer och keen, keen, keen Abus sinn. Dat heescht, déi Chambre, déi muss schonn am, am Intérêt vun, vun der Gesellschaft soll dat da schonn, scho sinn an net, an net am, am Intérêt vum, eleng vum Privatsecteur. Et soll eng, eng Facilitatioun sinn, awer net eng Lobby. Ech wollt elo awer och nach eng Kéier soen, firwat déi Idee, firwat déi Idee iwwerhaapt gebuer ass. Dat heescht, mir sinn eigentlech der Meenung, dass haut dat, wat ugebuede gëtt oder wat gefrot gëtt, fir an de Métier kënnen ze kommen, notamment fir Agent immobilier kënnen ze ginn, fir kënnen Promoteur ze ginn, dass dat net duergeet, dass déi Lat einfach misst méi héich ginn, schonn alleng un der Formatioun. Mir hunn net fir näischt eng Académie de l'immobilier gegrënnt, well mer der Meenung sinn, dass dat eis hëlleft, fir den Niveau mat der Zäit an d'Lut ze bréngen an deem Secteur. An dat Zweet, wat eis awer extrem stéiert, dat ass, dass mer feststellen, dass de Stat eis selwer de Problem schaaft, wann en eis 1.000 nei Acteuren all Joers op de Marché geheit, wou mer der schonn, wou mer der 1.000 hunn, déi schaffen. Dat heescht, wou en einfach emol eis d'Populatioun vun de Leit, déi dee Métier exercéieren, verduebelt all Joers, doduerjer dass den Accès vill ze vill einfach gemaach ginn ass. An dann, op där aner Säit stelle mer da fest, dass mer eis dann opreegen, dass d'Leit, dass schlecht geschafft gëtt dobaussen, dass e Kampf ëm d'Mandater ass, fir d'Mandater ze kréien, d'Präisser eropgejubelt ginn. Dat sinn awer alles Konsequenzen dovunner, dass mer eng komesch Situatioun an der Konkurrenz hunn. An dofir war eigentlech eis Vue, ass et net, wa mer elo wierklech iwwer Logement, wat en essentielle Produit ass, soll een do net kucken, dass een déi Kontrolle méi institutionaliséiert kritt. Well eise Code de déontologie, dee viséiert nu mol eis Memberen, do hu mer am meeschte Sanktiouneméiglechkeeten. Fir déi aner, déi kënne mer denoncéieren beim Mëttelstandsministère, wann eppes ass, mee méi kënne mer eigentlech do net maachen. Mee dat, dofir eigentlech eis Fro, fir ze soen, Sidd Der net der Meenung, dass, wa mer e bësse méi kontrolléiert an déi Métieren do eraginn, ob Dir dat elo maacht oder mir dat maachen, dat ass, dat ass net, dat ass net eng Lobbyingfuerderung, dat ass och net fir ze soen, mir wëllen elo net, dass een dierf eran, mä soe just einfach, wa mer feststellen, dass déi ze vill Fräizügegkeet an der Autorisatiounen, dass dat zu verschidden, zu verschidde Problemer um Marché féiert, dass een da soll soen, okay, wann dat de Problem ass, dass elo wann 10 Agencë bei engem laanschtkommen, de Präis alt bis 50.000 Euro méi deier annoncéiert gëtt, wat dem Vendeur näischt bréngt, wat dem Marché näischt bréngt, wat kengem eppes bréngt, wat een einfach gären hätt, dass do soll eng sérieux Evaluatioun gemaach ginn a sérieux säi Métier gemaach ginn. An dat ass eben dat, wat mer mengen, wou muss geschéien an wat, wou ee sech soll iwwerleeën, wéi kann een dat maachen, mat Chambre officielle, also mat Ordre officiel oder net. Also, pardon, wann ech kann, ech sinn absolut d'accord, dass mer d'Beruffer do och musse reglementéieren an encadréieren, an do hutt Der ganz Recht. Ech hat et bezunn op wierklech op de gesetzgeberesche Prozess, an dat war och dofir, firwat ech Nee gesot hunn. Dat ass éischter wéi eng Profession libérale, wéi aner Professions libérales, wou jo och e gewësse Sënn mécht. Wat e Problem ass, dass déi Situatioun, déi mer déi lescht Joren haten, immens vill och onseriö Acteuren op den Terrain bruecht huet. Bon, déi elo, wéi datt de Maart méi schlecht ass, sinn déi och schonn eng ganz Partie faillite gaang. Mee dat muss een effektiv an Zukunft evitéieren an dass een zu enger grousser Majoritéit seriö Acteuren huet, déi am Immobiliësecteur agéieren. Dat ass definitiv am Interêt vum Staat a vun der Gesellschaft a vun eis alleguerten. Weiderfuere mat menger nächster Fro, an dat ass eng Fro nees Jo, Nee. Géift Dir et ënnerstëtzen, wa mir hei zu Lëtzebuerg eng Chambre immobilière hätten, wat eng gesetzlech Beruffschamber wär mat Kontrollmissioun fir d'Immobiliëbranche? An Dir kënnt dat vläicht nees op den Ziedel schreiwen, Jo, Nee. Voilà, do hu mer zweemol Jo. Ok, eemol Jein. Jein bis Nee, géif ech soen. Jein bis Nee. Tendenz Nee, ech erkläre mech awer. Jo, wie wëll ufänken? Jo, déi Chambre, all Chambre-professionnellen, déi gi jo scho laang zeréck an eisem Modell, Lëtzebuerger Modell, muss ech scho soen, datt de Lëtzebuerger Modell opgebaut ass, wou mer ganz vill en Dialog structuré hunn, sief et wa mer iwwert den Index diskutéieren, a mir hu gutt Modeller. An all déi Chamberen, déi existéieren, ech muss elo am Kapp sichen no de Joergäng, ech mengen dat sinn elo iwwer 100 Joer, an d'Chambre immobilière, denken ech, mengen ech, dat weess ech awer elo net genau, wou Der associéiert sidd an deem Beräich, Dir sidd e Member vun der Chambre de Commerce, wann ech mech net ieren. Dat heescht. Nee, war net. Mee eis, eis Member sinn ageschriwwen an der Chambre de Commerce. Maja, Dir sidd schonn deels representéiert. An ech denken, d'Vilfalt vun ënnerschiddleche Gremien mécht et net besser. A mir hunn eng Rei vu Kontrollmechanissen do. Éischtens misst et onofhängeg ginn, well dat representéiert ee sech dat. Juge et partie ass ni gutt. Muss wierklech, wann een e Kontrollinstrument mécht, da muss en ganz onofhängeg si vun all der Aktivitéit. An ech mengen, dat ass hei net ginn an dofir nee. Här Bleser. Also d'Chambre immobilière fonctionnéiert, mengen ech, gutt, mee an deem Sënn, wa se géif méi institutionaliséiert ginn, e Cadre juridique kréien, wou se méi Pouvoir géif kréie vum Législateur, kéint se och deene Bad Guys, déi abuséieren, wéi an all den anere Branchen, de Fanger besser weisen. Well wat ech och e bëssen héier vun Agents immobiliers, well et gëtt jo oft op All d'Agenten da, déi wieren all, déi géifen all abuséieren an d'Margen. An wat ech e bëssen héiere vu villen Agents immobiliers, do ginn et verschiddener, do misst een d'Législatioun iwwerkucken, datt déi Leit, déi verkafen, datt déi all d'Lizenz hunn an datt do net grouss international Büroen hei op Lëtzebuerg kommen an dann huet een d'Autorisatioun, datt ee qualifiéiert an da sinn der 50, déi verkafe wéi Äppel a Bieren a si kenne vun näischt eppes a si schmieren de Konsument un. An ech mengen, dat wier emol eng vun de Saachen, wou misst geännert gi mat de Lizenze gi fir d'Agents immobiliers. Da kéint, da wier d'Chambre och vill méi staark, fir do de Gendaarm ze spillen. An dat ass e bëssen dofir meng nuancéiert, meng nuancéiert Proposition. Här Fassbinder. Jo, also ech, mir géifen eis do mat dem Secteur zesummen un den Dësch setzen an eventuell emol kucken, ob dat de Besoin vun Iech do wär, well effektiv dobaussen, huet den Immobiliemarché net ëmmer de beschte Ruff. Mir brauche se awer, well, dat gesi mer am Privatsecteur, ganz vill Leit gi guer net eens. A wann déi Leit vläit nach en Tick bësse besser forméiert sinn, wann de ganze Métier e bësse méi revaloriséiert gëtt, kéint dat an eisen Aen e Plus si fir Äre ganze Secteur. Ech wollt just de Kader vläicht nach eng Kéier setzen. Dat war, datt mir kréien am Moment hu mer 1.000 Leit, déi eng Geneemegung kréien all Joers, bei 1.000 Aktiven. Dat heescht, et kéint een eigentlech de ganze Secteur eng Kéier dréine loossen. An do si mir einfach der Meenung, datt do, datt dat net de gudde, de beschte Wee ass, wéi mer momentan fonctionnéieren, datt vläicht den Niveau, wou mer usetzen, ze niddreg ass. D'Reglementatioun gëtt ëmmer méi komplizéiert, alles gëtt méi komplizéiert. Mir gesinn dat nämmlecht bei de Promoteuren, bei de Syndicken, wou een einfach seet, et wär besser, wann ee méi Kontroll hätt à l'entrée vun der Professioun. An dann dono natierlech, wann een, wann ee wëll de Métier kontrolléieren, da muss een och dono kontrolléieren. Mir hu säit laangem fuere mir mat engem Code de déontologie, dee mer kontrolléiere wëllen, dee mer natierlech, eis Sanktioune si just fir eis Memberen zoustänneg, wou een da seet, wann een do géif méi reglementéieren, d'Professioun natierlech an totaler Onofhängegkeet an net géint d'Konkurrenzrechter, datt een einfach seet, et geet drëm, fir datt d'Qualitéit vum Service, deen de Client en fin de compte kritt, well dat sinn awer Opération unique, déi een do mécht. A mir schwätze jo vill dovunner, dass wann bis 10 Agencen bei engem Client laanscht sinn, dass mer dann de Präis no uewe geschrauft hunn, wat vläicht am Moment net grad de Fall ass. Mee dat sinn awer Situatiounen, déi net gutt sinn, déi haut. fir de Client déidlech kënne sinn, wann e muss seng Wunneng verkafen an en esou héich ugesat huet, well en um Pic war vun 2022 an d'Desillusioun haut ganz grouss ass, wat en da reell nach um Marché kritt. Här Kox, Dir wollt och nach eng Kéier reagéieren oder wollt Der Är Meenung revidéieren? Nee, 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 kleng Remarque dozou. Ech stelle fest, dass et awer Problemer an deem Secteur gëtt, dass schwaarz Schof, Dir hutt se genannt do virdrun, oder Dir och, dass fir mech, dat ass eng Hausaufgab, déi awer och vum Secteur selwer muss gemaach ginn, vun der Opstellung. Dann gëtt et fir mech den Droit concurrentiel. Dir hutt jo do dra geschafft, mengen ech, an Dir schafft jo nach dran, dass et ganz kloer déi Regelen, virdrun hutt Der gesot, Entschlackung, keng Administrateuren, elo fuerdert Der selwer no ganz kloere Regelen, dass dat net den Abus ka passéieren. Also och do, mengen ech, gëtt et e Mëttelwee. Ech denken, et ass eng Hausaufgab, déi eis all betrëfft. Awer ob et dann vun Iech, an dofir bleiwen ech derbäi, et muss onofhängeg sinn, et kann net juge et partie sinn, dat gesinn ech a ganz ville Beräicher, dat muss kloer definéiert sinn. Wéi et definéiert gëtt a wou, bon, do sinn ech elo net genuch an der Matière éierlech do dran, fir dat ze definéieren. Mee ech sinn duerchaus op, an dofir meng Partnerschaft, Diere sti bei mir op. An dat wësst Der, Här Scheuren, wa mer eis eens sinn op engem Punkt, dann hu mer och eng.